Beli dulu yuk. Serius. Jadi kita beli minuman aja dah. 2000-nya kita taruh, 2000-nya lagi kita simpan. 2000-nya taruh ya. Kita beli ya. Beli Terio 1. Assalamualaikum.
habis, waktunya kita pulang. Ini burung merpati apa ya? Merpati bukannya? Mau apa ini guys? Airnya, loh. Burung merpati. Bukan. Apa? Apa? Gak tahu. Gak tahu. Ini airnya juga gak bersih guys. Jorok, tapi gak apa-apa. Sini masih kosong ya? Iya, sini masih kosong. Kalau nggak ada, masih ada tuh bertelur ya, bertelur tuh di atas sarangnya. Kurang atas apa? Bertelur. Nah itu ada guys tuh, itu ada. Pakannya kok geletak ya? Ini juga tuh burung merpati. Ini tulisannya Bago Hasikan. Juga di bawah guys, 3an. Tuh banyak ya, 3an loh. Ini sebenarnya bukan punya bapak aku, tapi punya bapaknya temen aku. Itu ada, tinggal itunya sarangnya aja. Kayaknya dijual lah. Itu juga di atas banyak loh. Coba ada ya di sini, ada di sini juga. Masih itu. Ya habis nangis. Nah ini baru banjir guys. Ini baru banjir. Di rumah kalian banjir juga enggak? Ini baru banjir. Banyak tanah yang sudah dikena guys. Itu dia. Ini kalau di bahasa Jawa benteng ya guys. Benteng. Itu sungai. Kita turun. Yeay. Wow. Sungainya banjir ya guys. Ayo cepat. Wow. Sungainya banjir. Oh ya guys. Tunggu dulu. Naik ya. Naik. Oh enggak. Aman. Ini pelan-pelan. Oke guys. Bentar. Mohon maaf.